Алаас абааһыта, эргэ өтөххө көстөр абааһы, ардыгар өтөх аттыгар көмүллэ сытар дьон дууһата эбэтэр дьиэ иччитэ буолуон сөп, хас да араастаах. Мин дьүөгэм аҕата тырахтарыыс, харааран-боруоран куруутун ыксыы сылдьар, хаһан да аккаастаабат, өрөбүл диэни билиммэт сүрдээх үлэһит киһи. Сэбиэскэй былаас саҕана сопхуос туйгун үлэһитэ эбит. Баччааҥҥа диэри тиэрэ түһэн сытарын көрө иликпин. Биирдэ саас, сир хорутуутун кэмигэр аҕалара киэһэ үлэлээн кэлбит. Дьүөгэм аҕалара кэллэҕинэ наар үөрэ-көрө көрсөллөр. Суунарыгар уу кута охсоллор, ийэлэрэ остуолун бэлэмниир эбит. Арай ол күн аҕалара биир да тыл саҥарбакка хоско киирэн сытынан кэбиспит. «Аһаабаппын» диэн нэһиилэ иһин түгэҕиттэн ыган саҥарбыт. Ол киэһэ кэри-куруу баҕайытык ааспыт. Кэлин биирдэ туох буолбутун кэпсээбит. Дэриэбинэттэн тэйиччи сытар Зеленка олордуллуохтаах улахан бааһыныттан дыты тыраахтарынан хорута сылдьыбыт. Арай ким эрэ хаһыытыыр үһү. Тыраахтыр тыаһын бары да билэргит инигит. Аттыгар олорор киһилиин хаһыытаан эрэ кэпсэтэҕин. Кип-киэҥ бааһынаҕа соҕотох эбит. Бииргэ үлэлиир киһитэ алдьанан ол күн тахсыбатах. Хаста да кыыламмытын кэннэ, оҕонньор иннин-кэннин көрбүт да, ким да көстүбэт эбит. Хайда эрэ буллум, тыраахтарбын тохтотон табахтыам, диэн таһырдьа ойбут. Сааскы сырдык киэһэ эбит. Онон куттаммакка табахтыы турдаҕынан, доҕоор, сир анныттан сүр улаханнык дьахтар ытаабыт куолаһа «Айыы, кэмэндэ, бүтэрэбит!» диэн хаһыытаабыт. Ол хаһыыттан омуннаатахха, сир тыынарын курдук хамсаан ылбыт. Оҕонньор хайдах дьиэтэр кэлбитин өйдөөбөт. Ол буору киирэн баран, сүһүөрэ охсуттаран, нэһиилэ киирэн сыппыт эрэ.